Elfen arall o Saesneg yn Gymraeg sy'n codi'n aml iawn yng ngwaith ysgrifennu pobl ydy gorddefnyddio i. A eto dylanwad y Saesneg ar y Gymraeg ydy hynny. Sut fysach chi yn Gymraeg yn deud... Achos efo berfenw'n Saesneg, da ni'n rhoi to o'i flaen o hyd. To write. Be di hynny'n Gymraeg? Ysgrifennu. Ysgrifennu, ia. Da ni'n rhoi y to, da ni'n cyfieithu'r to na. To write yn Saesneg ydy ysgrifennu, ia. To read. Darllen. To sing. Canu, ia. Felly, does dim isio cyfieithu yr i na. Fel dwi wedi nodi yn fanna, Saesneg to write, ysgrifennu. To listen, gwrando, to respond, just ymateb. Does dim isio i ymateb, just ymateb. Felly, pan da chi'n cyfieithu brawddeg fel na, I decided to write. Penderfynais ysgrifennu. Does dim angen yr i o'r Saesneg. Felly, enghraifft, penderfynais ar ôl derbyn eich llythyr i ysgrifennu atoch. Mae hwnna'n anghywir. Penderfynais ar ôl derbyn eich llythyr ysgrifennu atoch. Neu, a deud y gwir, fysa'n well newid y frawddeg yna wedyn. Penderfynais ysgrifennu atoch ar ôl derbyn eich llythyr. Ond, I decided to ydi o'n Saesneg ynda. A rhywbeth arall sy'n codi hefyd ydy penderfynodd yr heddlu. Penderfynodd yr heddlu i'w holi. Ond does dim isio'r i ar ôl y penderfynu. Felly penderfynodd yr heddlu ei holi. Mi all fod yn ei holi hi neu yn ei holi o. Ond does dim isio'r w na yn y canol. Bydd Mr Owen yn parhau i ofalu am hyfforddiant staff, achos mae parhau, da ni eisiau i ar ei ôl o. Mae'r Rhys yn tueddu i fod yn rhy feirniadol, achos mae tueddu to tend to do something. Da ni eisiau'r i ar ei ôl o. Mae nhw wedi llwyddo i'w berswadio i wneud cais am y swydd, achos llwyddo i wneud rhywbeth yn Gymraeg. Felly, jyst byddwch yn ofalus, codi ymwybyddiaeth a deud y gwir o gyfieithu'r to ma o'r Saesneg. Ia?